Bonsoir à tous, chers frères et sœurs en Christ, et bienvenue sur notre chaîne Graines Divines. Quelle joie de vous avoir avec nous ce soir pour une prière spéciale dédiée à la bénédiction et à la protection divine. Ensemble, nous allons confier notre nuit entre les mains du Seigneur. Que sa paix vous enveloppe, où que vous soyez en ce moment. Dans notre marche chrétienne, il est primordial de remettre chaque instant de notre vie à Dieu, et la nuit ne fait pas exception. Le sommeil, étant un moment où nous sommes vulnérables, est une occasion idéale pour nous placer sous la protection divine. Cette prière a pour objectif de demander au Seigneur un repos paisible, rempli de sa grâce et de sa présence. Avant de fermer les yeux ce soir, déposons entre ses mains nos pensées, nos inquiétudes et nos projets pour demain. Abandonnons tout à Dieu afin qu'il veille sur nous et nous garde sous sa protection. Soyons unis dans cette communion spirituelle. Le psaume 121, versets 1 à 2 dit « Je lève les yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Mon secours vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. » Ceci est vrai pour toi et moi. Aujourd'hui, notre secours vient du Seigneur. Prions maintenant. Seigneur Jésus, ta parole dans Psaume 42, verset 1 dit « Comme le cerf soupire après les ruisseaux, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. » Mon âme a vraiment besoin de toi, Seigneur. Il y a des problèmes que je ne peux pas surmonter seul. J'ai besoin de ta force, Seigneur, de ta puissance pour m'aider à franchir les obstacles auxquels je fais face. J'ai besoin que tu sois à mes côtés, Seigneur. J'ai besoin de toi dans mon cœur, dans mon esprit et dans mes émotions. Ta parole dans Ésaïe 40, verset 29 dit « Il donne de la force à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. C'est en toi que je peux trouver la victoire. C'est seulement par toi que je peux être un vainqueur. Sans toi, Seigneur Jésus, il y a des géants que je ne peux pas combattre avec mes propres forces. Il y a des situations qui sont simplement trop difficiles à gérer pour moi. Alors je te demande, Seigneur, reste à mes côtés, maintenant et toujours. Que je sois dans une tempête, dans la vallée ou dans l'ombre de la mort, sois avec moi, Père. Que je sois dans une fournaise ardente ou dans la fosse aux lions, je prie pour que tu élèves un étendard lorsque l'ennemi viendra contre moi comme un déluge. Seigneur Jésus, je me tourne vers toi et vers ta grâce salvatrice. Ta parole dans Psaume 121, versets 7 à 8 dit « Le Seigneur te gardera de tout mal, il gardera ta vie. Le Seigneur gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. » Ainsi, lorsque le diable tentera de m'attaquer, je m'accrocherai à cette parole. Toi, Seigneur, tu me garderas de tout mal. Tu préserveras ma vie. Tu ne permettras à aucune forteresse de me vaincre. Bien que mes problèmes puissent être décourageants, je suis en paix, sachant que tu es avec moi, Seigneur Jésus. Tu as promis que tu ne me quitterais jamais, ni ne m'abandonnerais. Même lorsque les probabilités sont contre moi, je compterai sur toi, Seigneur Jésus. Que je sois dans la fosse au lion ou dans l'œil de la tempête, tu es fidèle, et je crois que tu seras avec moi et me protégeras. Ta parole dans 1 Corinthiens 16, verset 13 dit « Soyez vigilants, restez fermes dans la foi, agissez avec courage, soyez forts. Je me tiendrai ferme sur Jéhovah Jireh, mon pourvoyeur. Je me tiendrai debout sur le lion de la tribu de Juda, mon protecteur. Je me tiendrai ferme et constant dans ta parole, Seigneur Jésus. Grande est ta fidélité, Seigneur. Seigneur, je choisis de te faire confiance chaque jour, chaque heure et chaque instant de ma vie. Tu as donné ta vie sur la croix pour me libérer et je te rends grâce. Le psaume 91, verset 1 à 2 dit « Je dirai au Seigneur, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu, en qui je me confie. » Je confesse que cette parole est vraie dans ma vie. Tu es mon refuge, en effet, ma cachette, et je bénis ton nom, Seigneur. Je te donne gloire, honneur et louange. Seigneur, donne-moi la grâce de ne pas devenir un chrétien sans prière, car un chrétien sans prière est un chrétien impuissant. Donne-moi la grâce et la discipline nécessaires pour être fidèle dans mon temps passé en prière.
Fais naître en moi le désir de te chercher, un désir et une passion pour te poursuivre. Je réprimande tous les autres désirs en moi qui combattent ou rivalisent avec mon temps de prière. Révèle-moi les choses dans ma vie, qui sont des distractions ou des obstacles à ma vie de prière. Je prie pour que mes passions et mes désirs me conduisent tous à une seule destination. Être en communion constante avec toi par la prière. Parfois, Seigneur Jésus, je trouve difficile de prier. Je trouve que c'est un véritable combat. Dans ces moments-là, pourrais-tu me fortifier? Pourrais-tu, Saint-Esprit, me convaincre et m'aider à me battre pour passer du temps à cultiver une bonne relation avec Dieu Tout-Puissant? Allume un feu dans mon cœur, allume un feu dans mon esprit qui me conduira à changer mon style de vie, ma façon de faire les choses et ce que je pratique au quotidien. Seigneur, quand je considère ton incroyable pouvoir, ta puissance et ta grandeur, je suis émerveillé par ta sainteté. Alors que j'entre humblement en ta présence, j'ai honte de mes actes et de mes pensées. Je viens chercher ton pardon et ta purification. Si je me suis éloigné de toi, ô Seigneur, si j'ai permis à mes pensées et à mes désirs égoïstes de me conduire sur des chemins injustes, pardonne-moi. Aie pitié de moi, ô Dieu. Aide-moi à marcher dans la pureté. Donne-moi la force et la diligence nécessaires pour ne pas permettre à mes pensées de devenir incontrôlables. Aide-moi à juger mes propres actions. Seigneur, dans Ézéchiel 36, verset 26, tu as promis « Je vous donnerai un cœur nouveau, et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre, et je vous donnerai un cœur de chair. » Je te rends grâce pour cette assurance, car je peux confesser mes actes devant toi. Seigneur, je te demande de créer en moi un cœur pur et de renouveler un esprit constant en moi. Ta parole promet que si je confesse mes péchés, tu es fidèle et juste pour me pardonner et me purifier de toute injustice. Cette promesse me remplit d'espoir, et je sais que je peux prendre un nouveau départ avec toi. S'il te plaît, donne-moi un cœur pur, un cœur qui cherche à faire ta volonté et à suivre tes voies. J'ai besoin d'un esprit constant pour persévérer dans la piété et garder mon cœur pur. Seigneur, je te prie de m'accorder cette demande. Donne-moi la force de persévérer dans la justice alors que tu me donnes un cœur nouveau. Guide mes pensées et ma concentration pour que seuls des attributs divins émanent de mon cœur, comme ce fut le cas pour David. Seigneur, je te supplie de ne pas me rejeter loin de ta présence. S'il te plaît, ne me retire pas ton Saint-Esprit. Je suis reconnaissant et humble de savoir que tu ne tiens pas un registre de mes péchés confessés, mais que tu les éloignes aussi loin que l'Est est de l'Ouest. Alors que tu crées un cœur pur en moi, remplis-moi de ta présence. Seigneur, remplis-moi de ton esprit afin que le fruit de l'esprit déborde de mon cœur. Donne-moi plus de toi, Seigneur, plus d'amour, plus de joie, plus de paix, plus de patience, plus de bonté, plus de douceur, plus de maîtrise de soi. Fais de moi un vase d'honneur pour ta gloire. Guide mes pas afin que je ne retourne jamais aux voies du péché. Rétablis ma connexion avec toi et garde-moi vigilant contre toutes les choses qui cherchent à corrompre mon être. Seigneur, supprime toutes les idoles de ma vie et que le Saint-Esprit me convainque chaque fois que je tente de rationaliser des actions et des pensées pécheresses. Donne-moi la puissance, Saint-Esprit, de me repentir sincèrement et de me détourner de mes mauvaises voies. Guide mon cœur, fortifie-moi et remplis-moi tellement de ton esprit que je puisse vivre dans la victoire au-dessus du péché. Seigneur, je te loue pour la puissance de ton pardon qui m'a libéré. Je te remercie de m'avoir permis d'avancer en tant que nouvelle créature en Christ, sachant que tu es mort et ressuscité pour que je puisse avoir la vie et une vie en abondance. Merci d'avoir restauré la joie de mon salut. Je te loue pour le cœur nouveau que j'ai en Christ. Garde-moi fermement dévoué à toi, ô Dieu, telle est ma prière. Que je ne m'éloigne jamais de ta présence. Je prie pour que mon cœur et mon âme soient enflammés par le Saint-Esprit. Laisse-moi prier avec intensité et sincérité. Amène-moi à un nouveau niveau dans ma vie de prière. Je comprends que pour que ma vie de prière soit efficace, elle doit être offerte avec un cœur pur.
Elle doit être mélangée à la foi et enracinée dans ta parole. Donne-moi de l'audace, Seigneur, et aie pitié de moi si jamais j'ai douté que tu écoutais mes prières. Seigneur, je sais que si je veux te connaître plus intimement, si je veux non seulement développer mais aussi renforcer ma relation avec toi, alors la prière doit devenir une passion dans ma vie. La prière doit devenir une pratique constante et fervente. Que le Saint-Esprit me remplisse afin qu'une passion pour la prière naisse dans mon cœur. Que je sois tellement rempli par le Saint-Esprit que mon cœur aspire profondément à passer du temps en prière avec toi. Remplis-moi d'une sainte passion, Seigneur, afin que je puisse concentrer toute mon énergie et mon attention sur toi, Seigneur Jésus. Ta parole contient une merveilleuse promesse dans Jérémie 29, versets 12 à 14. Alors vous m'invoquerez et vous viendrez me prier et je vous exaucerai. Vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Je me laisserai trouver par vous, déclare l'Éternel, et je rétablirai votre sort. Je vous rassemblerai de toutes les nations et de tous les lieux où je vous ai chassés, déclare l'Éternel, et je vous ramènerai au lieu d'où je vous ai envoyé en exil. Seigneur Jésus, tu m'as promis que si je te cherche de tout mon cœur, je te trouverai. Alors, que mes prières soient comme un doux parfum pour toi, que mes prières soient toujours sincères et qu'elles t'honorent. Seigneur, aide-moi à être fort dans la prière, aide-moi à ne pas être vaincu par l'ennemi. Continue de m'aider à vivre selon les 1er Thessaloniciens 5, versets 16 à 18, qui dit « Réjouissez-vous toujours, priez sans cesse, rendez grâce en toutes circonstances, car c'est la volonté de Dieu en Jésus-Christ pour vous. J'ai confiance et je crois que tu as entendu ma prière, Seigneur. À toi, je rends louange et honneur au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Père céleste, je te rends gloire et je te loue. Seigneur, je prie pour que tu fortifies ma foi. Augmente et renforce ma foi, ô Roi Jésus. Seigneur, aide-moi à te faire confiance, comme Job l'a fait. Si je devais tout perdre, si ma carrière m'était enlevée, si ma maison et ma voiture disparaissaient, je prie pour que je sois capable de conserver une confiance inébranlable. Je prie pour être capable de déclarer, comme Job dans Job 13, verset 15, « S'il me tue, j'espérerai en lui. » Mon Dieu, je prie pour avoir une foi forte, une foi capable de te faire confiance en toutes circonstances. Donne-moi une foi semblable à celle de Moïse, afin que lorsque tu me parleras et m'appelleras à faire ton œuvre, je ne doute pas. Seigneur, lorsque le moment viendra pour moi d'entrer dans mon appel, donne-moi la foi nécessaire pour y répondre pleinement. Seigneur, je prie pour avoir un cœur d'adoration comme David. Moi aussi, je veux courir après ton cœur. Moi aussi, je veux t'adorer en esprit et en vérité. Cher Dieu, donne-moi l'audace des 3 jeunes Hébreux, l'audace de retirer toute idole de ma vie. Aide-moi à refuser de m'incliner devant tout ce qui essaierait de prendre ta place dans mon cœur. Seigneur, aide-moi à être suffisamment audacieux pour éliminer tout obstacle qui me sépare de toi. Seigneur, donne-moi la détermination de la femme atteinte d'une perte de sang. Si je peux seulement toucher l'ourlet de ton vêtement, si je peux simplement être en ta présence, je crois que je serai guéri. Seigneur, je veux être obéissant comme Noé. Aide-moi, quand les sceptiques viendront, à avoir la force, la conviction et la foi nécessaires pour t'obéir pleinement, Père. Seigneur, je prie pour recevoir la sagesse comme Salomon, afin de naviguer dans cette vie avec discernement et confiance, et de vivre sans crainte. Fais de moi une influence positive et pieuse pour ma famille et mes amis. Seigneur, transforme-moi en une meilleure personne. Purifie les impuretés de mon cœur. Dieu, donne-moi ta paix divine, une paix profonde dans mon esprit et dans mon âme. Aide-moi à ne pas être agité. Saint-Esprit, apprends-moi à ne pas avoir peur, même lorsque tout autour de moi semble devenir incontrôlable. Je déclare que, même si ma vie apporte des défis, mon Dieu me conduira à travers eux. Mon Dieu pourvoira à tous mes besoins. Je déclare que même si je rencontre des géants et divers ennemis, ma foi en Jésus-Christ ne sera pas ébranlée. Ma foi dans le Fils de Dieu restera solide et ferme.
Seigneur, je te remercie pour l'assurance que tu m'as donnée dans Jean 14, verset 1. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez aussi en moi. C'est à cause de ta parole que j'ai la foi pour avancer dans cette vie. Père céleste, je prie pour que ta présence augmente dans ma vie à mesure que je m'efface. Sois glorifié, honoré et loué au nom de Jésus. Père céleste, tu es digne de toute adoration et de toute louange. Seigneur, je prie pour marcher d'une manière qui te plaise. Aide-moi à traverser ce voyage de la vie avec la conscience que ma destination finale est le paradis. Je ne fais que passer dans ce monde pour accomplir un but. Seigneur, aide-moi à marcher avec audace, concentration et détermination, afin d'accomplir ta volonté pour ma vie. Saint-Esprit, apprends-moi à marcher dans la soumission au Christ. Apprends-moi à marcher avec maîtrise de soi, toujours capable de résister aux tentations de la chair. Aide-moi à vivre selon ta parole, à demeurer fort dans la foi et à honorer ton nom dans tout ce que je fais. Le Seigneur dit dans Deutéronome 5, verset 33, « Tu marcheras dans toute la voie que l'Éternel ton Dieu t'a prescrite, afin que tu vives, que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre que tu posséderas. » Aujourd'hui, je demande au Saint-Esprit de m'aider à marcher et à vivre chaque jour sous la direction et les conseils de ta parole, ô Dieu. Seigneur, je désire marcher en communion habituelle avec toi, jour après jour. Je désire marcher avec un respect profond et une crainte révérencieuse envers toi, Roi des rois et Seigneur des seigneurs. Je désire marcher dans l'obéissance à ta volonté, à ta voix et à tes voies. Cela signifie que je te ferai toujours confiance, Seigneur. J'aurai confiance en toi de tout mon cœur, de toute mon âme et de tout mon esprit. Père, alors que je marche avec toi, je choisis de tourner le dos à ce monde et à ses séductions. Ne permets pas que je sois attiré par la chair ou les plaisirs trompeurs de ce monde. Je désire me détourner de tout ce qui m'empêche de marcher avec toi, Seigneur Jésus. S'il te plaît, aide-moi à me détourner de tout ce qui essaie de me faire dévier du chemin de la justice. Ta parole dans le psaume 1, verset 1 dit « Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. » Seigneur Jésus, ouvre mes yeux afin que je puisse discerner toute personne ou toute influence dans mon cercle qui pourrait me détourner de ton chemin. Aide-moi à voir clairement qui ou ce qui est une mauvaise influence, ô Roi Jésus, et donne-moi la sagesse de m'en éloigner. Au lieu de cela, je prie pour que mon plaisir soit trouvé en ta présence. Je désire que mon plaisir, Père, soit dans les choses saintes, les choses qui concernent ton royaume. Je te loue et je t'exalte, Seigneur. Je m'engage totalement envers toi, Seigneur. Rien de moins que mon entière dévotion ne suffira. Tout comme la Bible décrit Noé et Enoch comme ayant marché avec Dieu, je prie pour que moi aussi, je puisse marcher avec toi chaque jour de ma vie. J'élève ton nom bien haut, car tu es incomparable dans toutes tes voies. Tu es sans rival dans ton autorité, Dieu tout-puissant. Il n'y a personne d'égal à toi, mon Père. Puisses-tu t'approcher de moi alors que je m'approche de toi. Marche toujours près de moi, Seigneur, je t'en supplie. Seigneur Jésus, entoure-moi de ta présence. Couvre-moi de ton amour et guide-moi dans ta justice. Seigneur, je t'honore et te loue. Je te remercie d'avoir écouté ma prière. Au nom puissant de Jésus, je prie. Amen. Bonsoir à tous, chers frères et sœurs en Christ, et bienvenue sur notre chaîne Graines Divines. Quelle joie de vous avoir avec nous ce soir pour une prière spéciale dédiée à la bénédiction et à la protection divine. Ensemble, nous allons confier notre nuit entre les mains du Seigneur. Que sa paix vous enveloppe, où que vous soyez en ce moment. Dans notre marche chrétienne, il est primordial de remettre chaque instant de notre vie à Dieu, et la nuit ne fait pas exception. Le sommeil, étant un moment où nous sommes vulnérables, est une occasion idéale pour nous placer sous la protection divine. Cette prière a pour objectif de demander au Seigneur un repos paisible, rempli de sa grâce et de sa présence.
avant de fermer les yeux ce soir, déposons entre ses mains nos pensées, nos inquiétudes et nos projets pour demain. Abandonnons tout à Dieu afin qu'il veille sur nous et nous garde sous sa protection. Soyons unis dans cette communion spirituelle. Le psaume 121, versets 1 à 2 dit « Je lève les yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Mon secours vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. » Ceci est vrai pour toi et moi. Aujourd'hui, notre secours vient du Seigneur. Prions maintenant. Seigneur Jésus, ta parole dans Psaume 42, verset 1 dit « Comme le cerf soupire après les ruisseaux, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. » Mon âme a vraiment besoin de toi, Seigneur. Il y a des problèmes que je ne peux pas surmonter seul. J'ai besoin de ta force, Seigneur, de ta puissance pour m'aider à franchir les obstacles auxquels je fais face. J'ai besoin que tu sois à mes côtés, Seigneur. J'ai besoin de toi dans mon cœur, dans mon esprit et dans mes émotions. Ta parole dans Ésaïe 40, verset 29 dit « Il donne de la force à celui qui est fatigué. Et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. C'est en toi que je peux trouver la victoire. C'est seulement par toi que je peux être un vainqueur. Sans toi, Seigneur Jésus, il y a des géants que je ne peux pas combattre avec mes propres forces. Il y a des situations qui sont simplement trop difficiles à gérer pour moi. Alors je te demande, Seigneur, reste à mes côtés, maintenant et toujours. Que je sois dans une tempête, dans la vallée, ou dans l'ombre de la mort, sois avec moi, Père. Que je sois dans une fournaise ardente ou dans la fosse aux lions, je prie pour que tu élèves un étendard lorsque l'ennemi viendra contre moi comme un déluge. Seigneur Jésus, je me tourne vers toi et vers ta grâce salvatrice. Ta parole dans Psaume 121, versets 7 à 8 dit « Le Seigneur te gardera de tout mal, il gardera ta vie. Le Seigneur gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. » Ainsi, lorsque le diable tentera de m'attaquer, je m'accrocherai à cette parole. Toi, Seigneur, tu me garderas de tout mal. Tu préserveras ma vie. Tu ne permettras à aucune forteresse de me vaincre. Bien que mes problèmes puissent être décourageants, je suis en paix, sachant que tu es avec moi, Seigneur Jésus. Tu as promis que tu ne me quitterais jamais, ni ne m'abandonnerais. Même lorsque les probabilités sont contre moi, je compterai sur toi, Seigneur Jésus. Que je sois dans la fosse au lion ou dans l'œil de la tempête, tu es fidèle, et je crois que tu seras avec moi et me protégeras. Ta parole dans 1 Corinthiens 16, verset 13 dit « Soyez vigilants, restez fermes dans la foi, agissez avec courage, soyez forts. Je me tiendrai ferme sur Jéhovah Jireh, mon pourvoyeur. Je me tiendrai debout sur le lion de la tribu de Juda, mon protecteur. Je me tiendrai ferme et constant dans ta parole, Seigneur Jésus. Grande est ta fidélité, Seigneur. Seigneur, je choisis de te faire confiance chaque jour, chaque heure et chaque instant de ma vie. Tu as donné ta vie sur la croix pour me libérer et je te rends grâce. Le psaume 91, verset 1 à 2 dit « Je dirai au Seigneur, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu, en qui je me confie. » Je confesse que cette parole est vraie dans ma vie. Tu es mon refuge, en effet, ma cachette, et je bénis ton nom, Seigneur. Je te donne gloire, honneur et louange. Seigneur, donne-moi la grâce de ne pas devenir un chrétien sans prière, car un chrétien sans prière est un chrétien impuissant. Donne-moi la grâce et la discipline nécessaires pour être fidèle dans mon temps passé en prière. Fais naître en moi le désir de te chercher, un désir et une passion pour te poursuivre. Je réprimande tous les autres désirs en moi qui combattent ou rivalisent avec mon temps de prière. Révèle-moi les choses dans ma vie qui sont des distractions ou des obstacles à ma vie de prière. Je prie pour que mes passions et mes désirs me conduisent tous à une seule destination. Être en communion constante avec toi par la prière. Parfois, Seigneur Jésus, je trouve difficile de prier. Je trouve que c'est un véritable combat. Dans ces moments-là, pourrais-tu me fortifier? Pourrais-tu, Saint-Esprit, me convaincre et m'aider à me battre pour passer du temps à cultiver une bonne relation avec Dieu Tout-Puissant?
Allume un feu dans mon cœur. Allume un feu dans mon esprit qui me conduira à changer mon style de vie, ma façon de faire les choses et ce que je pratique au quotidien. Seigneur, quand je considère ton incroyable pouvoir, ta puissance et ta grandeur, je suis émerveillé par ta sainteté. Alors que j'entre humblement en ta présence, j'ai honte de mes actes et de mes pensées. Je viens chercher ton pardon et ta purification. Si je me suis éloigné de toi, ô Seigneur, si j'ai permis à mes pensées et à mes désirs égoïstes de me conduire sur des chemins injustes, pardonne-moi. Aie pitié de moi, ô Dieu. Aide-moi à marcher dans la pureté. Donne-moi la force et la diligence nécessaires pour ne pas permettre à mes pensées de devenir incontrôlables. Aide-moi à juger mes propres actions. Seigneur, dans Ézéchiel 36, verset 26, tu as promis: « Je vous donnerai un cœur nouveau, et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre, et je vous donnerai un cœur de chair. » Je te rends grâce pour cette assurance, car je peux confesser mes actes devant toi. Seigneur, je te demande de créer en moi un cœur pur et de renouveler un esprit constant en moi. Ta parole promet que si je confesse mes péchés, tu es fidèle et juste pour me pardonner et me purifier de toute injustice. Cette promesse me remplit d'espoir, et je sais que je peux prendre un nouveau départ avec toi. S'il te plaît, donne-moi un cœur pur, un cœur qui cherche à faire ta volonté et à suivre tes voies. J'ai besoin d'un esprit constant pour persévérer dans la piété et garder mon cœur pur. Seigneur, je te prie de m'accorder cette demande. Donne-moi la force de persévérer dans la justice alors que tu me donnes un cœur nouveau. Guide mes pensées et ma concentration pour que seuls des attributs divins émanent de mon cœur, comme ce fut le cas pour David. Seigneur, je te supplie de ne pas me rejeter loin de ta présence. S'il te plaît, ne me retire pas ton Saint-Esprit. Je suis reconnaissant et humble de savoir que tu ne tiens pas un registre de mes péchés confessés, mais que tu les éloignes aussi loin que l'Est est de l'Ouest. Alors que tu crées un cœur pur en moi, remplis-moi de ta présence. Seigneur, remplis-moi de ton esprit afin que le fruit de l'esprit déborde de mon cœur. Donne-moi plus de toi, Seigneur, plus d'amour, plus de joie, plus de paix, plus de patience, plus de bonté, plus de douceur, plus de maîtrise de soi. Fais de moi un vase d'honneur pour ta gloire. Guide mes pas afin que je ne retourne jamais aux voies du péché. Rétablis ma connexion avec toi et garde-moi vigilant contre toutes les choses qui cherchent à corrompre mon être. Seigneur, supprime toutes les idoles de ma vie et que le Saint-Esprit me convainque chaque fois que je tente de rationaliser des actions et des pensées pécheresses. Donne-moi la puissance, Saint-Esprit, de me repentir sincèrement et de me détourner de mes mauvaises voies. Guide mon cœur, fortifie-moi et remplis-moi tellement de ton esprit que je puisse vivre dans la victoire au-dessus du péché. Seigneur, je te loue pour la puissance de ton pardon qui m'a libéré. Je te remercie de m'avoir permis d'avancer en tant que nouvelle créature en Christ, sachant que tu es mort et ressuscité pour que je puisse avoir la vie et une vie en abondance. Merci d'avoir restauré la joie de mon salut. Je te loue pour le cœur nouveau que j'ai en Christ. Garde-moi fermement dévoué à toi, ô Dieu, telle est ma prière. Que je ne m'éloigne jamais de ta présence. Je prie pour que mon cœur et mon âme soient enflammés par le Saint-Esprit. Laisse-moi prier avec intensité et sincérité. Amène-moi à un nouveau niveau dans ma vie de prière. Je comprends que pour que ma vie de prière soit efficace, elle doit être offerte avec un cœur pur. Elle doit être mélangée à la foi et enracinée dans ta parole. Donne-moi de l'audace, Seigneur, et aie pitié de moi si jamais j'ai douté que tu écoutais mes prières. Seigneur, je sais que si je veux te connaître plus intimement, si je veux non seulement développer mais aussi renforcer ma relation avec toi, alors la prière doit devenir une passion dans ma vie. La prière doit devenir une pratique constante et fervente. Que le Saint-Esprit me remplisse afin qu'une passion pour la prière naisse dans mon cœur. Que je sois tellement rempli par le Saint-Esprit que mon cœur aspire profondément à passer du temps en prière avec toi.
Remplis-moi d'une sainte passion, Seigneur, afin que je puisse concentrer toute mon énergie et mon attention sur toi, Seigneur Jésus. Ta parole contient une merveilleuse promesse dans Jérémie 29, versets 12 à 14. Alors vous m'invoquerez et vous viendrez me prier et je vous exaucerai. Vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Je me laisserai trouver par vous, déclare l'Éternel, et je rétablirai votre sort. Je vous rassemblerai de toutes les nations et de tous les lieux où je vous ai chassés, déclare l'Éternel, et je vous ramènerai au lieu d'où je vous ai envoyé en exil. Seigneur Jésus, tu m'as promis que si je te cherche de tout mon cœur, je te trouverai. Alors, que mes prières soient comme un doux parfum pour toi, que mes prières soient toujours sincères et qu'elles t'honorent. Seigneur, aide-moi à être fort dans la prière, aide-moi à ne pas être vaincu par l'ennemi. Continue de m'aider à vivre selon les 1er Thessaloniciens 5, versets 16 à 18, qui dit « Réjouissez-vous toujours, priez sans cesse, rendez grâce en toutes circonstances, car c'est la volonté de Dieu en Jésus-Christ pour vous. J'ai confiance et je crois que tu as entendu ma prière, Seigneur. À toi, je rends louange et honneur au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Père céleste, je te rends gloire et je te loue. Seigneur, je prie pour que tu fortifies ma foi, augmente et renforce ma foi, ô Roi Jésus. Seigneur, aide-moi à te faire confiance, comme Job l'a fait. Si je devais tout perdre, si ma carrière m'était enlevée, si ma maison et ma voiture disparaissaient, je prie pour que je sois capable de conserver une confiance inébranlable. Je prie pour être capable de déclarer, comme Job dans Job 13, verset 15, « S'il me tue, j'espérerai en lui. » Mon Dieu, je prie pour avoir une foi forte, une foi capable de te faire confiance en toutes circonstances. Donne-moi une foi semblable à celle de Moïse, afin que lorsque tu me parleras et m'appelleras à faire ton œuvre, je ne doute pas. Seigneur, lorsque le moment viendra pour moi d'entrer dans mon appel, donne-moi la foi nécessaire pour y répondre pleinement. Seigneur, je prie pour avoir un cœur d'adoration comme David. Moi aussi, je veux courir après ton cœur. Moi aussi, je veux t'adorer en esprit et en vérité. Cher Dieu, donne-moi l'audace des 3 jeunes Hébreux, l'audace de retirer toute idole de ma vie. Aide-moi à refuser de m'incliner devant tout ce qui essaierait de prendre ta place dans mon cœur. Seigneur, aide-moi à être suffisamment audacieux pour éliminer tout obstacle qui me sépare de toi. Seigneur, donne-moi la détermination de la femme atteinte d'une perte de sang. Si je peux seulement toucher l'ourlet de ton vêtement, si je peux simplement être en ta présence, je crois que je serai guéri. Seigneur, je veux être obéissant comme Noé. Aide-moi quand les sceptiques viendront à avoir la force, la conviction et la foi nécessaires pour t'obéir pleinement, Père. Seigneur, je prie pour recevoir la sagesse comme Salomon, afin de naviguer dans cette vie avec discernement et confiance et de vivre sans crainte. Fais de moi une influence positive et pieuse pour ma famille et mes amis. Seigneur, transforme-moi en une meilleure personne. Purifie les impuretés de mon cœur. Dieu, donne-moi ta paix divine, une paix profonde dans mon esprit et dans mon âme. Aide-moi à ne pas être agité. Saint-Esprit, apprends-moi à ne pas avoir peur, même lorsque tout autour de moi semble devenir incontrôlable. Je déclare que, même si ma vie apporte des défis, mon Dieu me conduira à travers eux. Mon Dieu pourvoira à tous mes besoins. Je déclare que même si je rencontre des géants et divers ennemis, ma foi en Jésus-Christ ne sera pas ébranlée. Ma foi dans le Fils de Dieu restera solide et ferme. Seigneur, je te remercie pour l'assurance que tu m'as donnée dans Jean 14, verset 1. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez aussi en moi. C'est à cause de ta parole que j'ai la foi pour avancer dans cette vie. Père céleste, je prie pour que ta présence augmente dans ma vie à mesure que je m'efface. Sois glorifié, honoré et loué au nom de Jésus. Père céleste, tu es digne de toute adoration et de toute louange. Seigneur, je prie pour marcher d'une manière qui te plaise. Aide-moi à traverser ce voyage de la vie avec la conscience que ma destination finale est le paradis. Je ne fais que passer dans ce monde pour accomplir un but. Seigneur,
Aide-moi à marcher avec audace, concentration et détermination, afin d'accomplir ta volonté pour ma vie. Saint-Esprit, apprends-moi à marcher dans la soumission au Christ. Apprends-moi à marcher avec maîtrise de soi, toujours capable de résister aux tentations de la chair. Aide-moi à vivre selon ta parole, à demeurer fort dans la foi et à honorer ton nom dans tout ce que je fais. Le Seigneur dit dans Deutéronome 5, verset 33, « Tu marcheras dans toute la voie que l'Éternel ton Dieu t'a prescrite, afin que tu vives, que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre que tu posséderas. » Aujourd'hui, je demande au Saint-Esprit de m'aider à marcher et à vivre chaque jour sous la direction et les conseils de ta parole, ô Dieu. Seigneur, je désire marcher en communion habituelle avec toi, jour après jour. Je désire marcher avec un respect profond et une crainte révérencieuse envers toi, Roi des rois et Seigneur des seigneurs. Je désire marcher dans l'obéissance à ta volonté, à ta voix et à tes voies. Cela signifie que je te ferai toujours confiance, Seigneur. J'aurai confiance en toi de tout mon cœur, de toute mon âme et de tout mon esprit. Père, alors que je marche avec toi, je choisis de tourner le dos à ce monde et à ses séductions. Ne permets pas que je sois attiré par la chair ou les plaisirs trompeurs de ce monde. Je désire me détourner de tout ce qui m'empêche de marcher avec toi, Seigneur Jésus. S'il te plaît, aide-moi à me détourner de tout ce qui essaie de me faire dévier du chemin de la justice. Ta parole dans le psaume 1, verset 1 dit « Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. » Seigneur Jésus, ouvre mes yeux afin que je puisse discerner toute personne ou toute influence dans mon cercle qui pourrait me détourner de ton chemin. Aide-moi à voir clairement qui ou ce qui est une mauvaise influence, ô Roi Jésus, et donne-moi la sagesse de m'en éloigner. Au lieu de cela, je prie pour que mon plaisir soit trouvé en ta présence. Je désire que mon plaisir, Père, soit dans les choses saintes, les choses qui concernent ton royaume. Je te loue et je t'exalte, Seigneur. Je m'engage totalement envers toi, Seigneur. Rien de moins que mon entière dévotion ne suffira. Tout comme la Bible décrit Noé et Enoch comme ayant marché avec Dieu, je prie pour que moi aussi, je puisse marcher avec toi chaque jour de ma vie. J'élève ton nom bien haut, car tu es incomparable dans toutes tes voies. Tu es sans rival dans ton autorité, Dieu tout-puissant. Il n'y a personne d'égal à toi, mon Père. Puisses-tu t'approcher de moi alors que je m'approche de toi. Marche toujours près de moi, Seigneur, je t'en supplie. Seigneur Jésus, entoure-moi de ta présence. Couvre-moi de ton amour et guide-moi dans ta justice. Seigneur, je t'honore et te loue. Je te remercie d'avoir écouté ma prière. Au nom puissant de Jésus, je prie. Amen. Bonsoir à tous, chers frères et sœurs en Christ, et bienvenue sur notre chaîne Graines Divines. Quelle joie de vous avoir avec nous ce soir pour une prière spéciale dédiée à la bénédiction et à la protection divine. Ensemble, nous allons confier notre nuit entre les mains du Seigneur. Que sa paix vous enveloppe, où que vous soyez en ce moment. Dans notre marche chrétienne, il est primordial de remettre chaque instant de notre vie à Dieu, et la nuit ne fait pas exception. Le sommeil, étant un moment où nous sommes vulnérables, est une occasion idéale pour nous placer sous la protection divine. Cette prière a pour objectif de demander au Seigneur un repos paisible, rempli de sa grâce et de sa présence. Avant de fermer les yeux ce soir, déposons entre ses mains nos pensées, nos inquiétudes et nos projets pour demain. Abandonnons tout à Dieu afin qu'il veille sur nous et nous garde sous sa protection. Soyons unis dans cette communion spirituelle. Le psaume 121, versets 1 à 2 dit « Je lève les yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Mon secours vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. » Ceci est vrai pour toi et moi. Aujourd'hui, notre secours vient du Seigneur. Prions maintenant. Seigneur Jésus, ta parole dans Psaume 42, verset 1 dit « Comme le cerf soupire après les ruisseaux, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. »
Mon âme a vraiment besoin de toi, Seigneur. Il y a des problèmes que je ne peux pas surmonter seul. J'ai besoin de ta force, Seigneur, de ta puissance, pour m'aider à franchir les obstacles auxquels je fais face. J'ai besoin que tu sois à mes côtés, Seigneur. J'ai besoin de toi dans mon cœur, dans mon esprit et dans mes émotions. Ta parole dans Ésaïe 40, verset 29 dit « Il donne de la force à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. C'est en toi que je peux trouver la victoire. C'est seulement par toi que je peux être un vainqueur. Sans toi, Seigneur Jésus, il y a des géants que je ne peux pas combattre avec mes propres forces. Il y a des situations qui sont simplement trop difficiles à gérer pour moi. Alors je te demande, Seigneur, reste à mes côtés, maintenant et toujours. Que je sois dans une tempête, dans la vallée ou dans l'ombre de la mort, sois avec moi, Père. Que je sois dans une fournaise ardente ou dans la fosse aux lions, je prie pour que tu élèves un étendard lorsque l'ennemi viendra contre moi comme un déluge. Seigneur Jésus, je me tourne vers toi et vers ta grâce salvatrice. Ta parole dans Psaume 121, versets 7 à 8 dit « Le Seigneur te gardera de tout mal, il gardera ta vie. Le Seigneur gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. » Ainsi, lorsque le diable tentera de m'attaquer, je m'accrocherai à cette parole. Toi, Seigneur, tu me garderas de tout mal. Tu préserveras ma vie. Tu ne permettras à aucune forteresse de me vaincre. Bien que mes problèmes puissent être décourageants, je suis en paix, sachant que tu es avec moi, Seigneur Jésus. Tu as promis que tu ne me quitterais jamais, ni ne m'abandonnerais. Même lorsque les probabilités sont contre moi, je compterai sur toi, Seigneur Jésus. Que je sois dans la fosse au lion ou dans l'œil de la tempête, tu es fidèle, et je crois que tu seras avec moi et me protégeras. Ta parole dans 1 Corinthiens 16, verset 13 dit « Soyez vigilants, restez fermes dans la foi, agissez avec courage, soyez forts. Je me tiendrai ferme sur Jéhovah Jireh, mon pourvoyeur. Je me tiendrai debout sur le lion de la tribu de Juda, mon protecteur. Je me tiendrai ferme et constant dans ta parole, Seigneur Jésus. Grande est ta fidélité, Seigneur. Seigneur, je choisis de te faire confiance chaque jour, chaque heure et chaque instant de ma vie. Tu as donné ta vie sur la croix pour me libérer et je te rends grâce. Le psaume 91, versets 1 à 2 dit « Je dirai au Seigneur, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu, en qui je me confie. » Je confesse que cette parole est vraie dans ma vie. Tu es mon refuge, en effet, ma cachette, et je bénis ton nom, Seigneur. Je te donne gloire, honneur et louange. Seigneur, donne-moi la grâce de ne pas devenir un chrétien sans prière, car un chrétien sans prière est un chrétien impuissant. Donne-moi la grâce et la discipline nécessaires pour être fidèle dans mon temps passé en prière. Fais naître en moi le désir de te chercher, un désir et une passion pour te poursuivre. Je réprimande tous les autres désirs en moi qui combattent ou rivalisent avec mon temps de prière. Révèle-moi les choses dans ma vie qui sont des distractions ou des obstacles à ma vie de prière. Je prie pour que mes passions et mes désirs me conduisent tous à une seule destination. Être en communion constante avec toi par la prière. Parfois, Seigneur Jésus, je trouve difficile de prier. Je trouve que c'est un véritable combat. Dans ces moments-là, pourrais-tu me fortifier? Pourrais-tu, Saint-Esprit, me convaincre et m'aider à me battre pour passer du temps à cultiver une bonne relation avec Dieu Tout-Puissant? Allume un feu dans mon cœur, allume un feu dans mon esprit qui me conduira à changer mon style de vie, ma façon de faire les choses et ce que je pratique au quotidien. Seigneur, quand je considère ton incroyable pouvoir, ta puissance et ta grandeur, je suis émerveillé par ta sainteté. Alors que j'entre humblement en ta présence, j'ai honte de mes actes et de mes pensées. Je viens chercher ton pardon et ta purification. Si je me suis éloigné de toi, ô Seigneur, si j'ai permis à mes pensées et à mes désirs égoïstes de me conduire sur des chemins injustes, pardonne-moi. Aie pitié de moi, ô Dieu. Aide-moi à marcher dans la pureté.
Donne-moi la force et la diligence nécessaires pour ne pas permettre à mes pensées de devenir incontrôlables. Aide-moi à juger mes propres actions. Seigneur, dans Ézéchiel 36, verset 26, tu as promis: je vous donnerai un cœur nouveau, et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre, et je vous donnerai un cœur de chair. Je te rends grâce pour cette assurance, car je peux confesser mes actes devant toi. Seigneur, je te demande de créer en moi un cœur pur et de renouveler un esprit constant en moi. Ta parole promet que si je confesse mes péchés, tu es fidèle et juste pour me pardonner et me purifier de toute injustice. Cette promesse me remplit d'espoir, et je sais que je peux prendre un nouveau départ avec toi. S'il te plaît, donne-moi un cœur pur, un cœur qui cherche à faire ta volonté et à suivre tes voies. J'ai besoin d'un esprit constant pour persévérer dans la piété et garder mon cœur pur. Seigneur, je te prie de m'accorder cette demande. Donne-moi la force de persévérer dans la justice alors que tu me donnes un cœur nouveau. Guide mes pensées et ma concentration pour que seuls des attributs divins émanent de mon cœur, comme ce fut le cas pour David. Seigneur, je te supplie de ne pas me rejeter loin de ta présence. S'il te plaît, ne me retire pas ton Saint-Esprit. Je suis reconnaissant et humble de savoir que tu ne tiens pas un registre de mes péchés confessés, mais que tu les éloignes aussi loin que l'Est est de l'Ouest. Alors que tu crées un cœur pur en moi, remplis-moi de ta présence. Seigneur, remplis-moi de ton esprit afin que le fruit de l'esprit déborde de mon cœur. Donne-moi plus de toi, Seigneur, plus d'amour, plus de joie, plus de paix, plus de patience, plus de bonté, plus de douceur, plus de maîtrise de soi. Fais de moi un vase d'honneur pour ta gloire. Guide mes pas afin que je ne retourne jamais aux voies du péché. Rétablis ma connexion avec toi et garde-moi vigilant contre toutes les choses qui cherchent à corrompre mon être. Seigneur, supprime toutes les idoles de ma vie et que le Saint-Esprit me convainque chaque fois que je tente de rationaliser des actions et des pensées pécheresses. Donne-moi la puissance, Saint-Esprit, de me repentir sincèrement et de me détourner de mes mauvaises voies. Guide mon cœur, fortifie-moi et remplis-moi tellement de ton esprit que je puisse vivre dans la victoire au-dessus du péché. Seigneur, je te loue pour la puissance de ton pardon qui m'a libéré. Je te remercie de m'avoir permis d'avancer en tant que nouvelle créature en Christ, sachant que tu es mort et ressuscité pour que je puisse avoir la vie et une vie en abondance. Merci d'avoir restauré la joie de mon salut. Je te loue pour le cœur nouveau que j'ai en Christ. Garde-moi fermement dévoué à toi, ô Dieu, telle est ma prière. Que je ne m'éloigne jamais de ta présence. Je prie pour que mon cœur et mon âme soient enflammés par le Saint-Esprit. Laisse-moi prier avec intensité et sincérité. Amène-moi à un nouveau niveau dans ma vie de prière. Je comprends que pour que ma vie de prière soit efficace, elle doit être offerte avec un cœur pur. Elle doit être mélangée à la foi et enracinée dans ta parole. Donne-moi de l'audace, Seigneur, et aie pitié de moi si jamais j'ai douté que tu écoutais mes prières. Seigneur, je sais que si je veux te connaître plus intimement, si je veux non seulement développer mais aussi renforcer ma relation avec toi, alors la prière doit devenir une passion dans ma vie. La prière doit devenir une pratique constante et fervente. Que le Saint-Esprit me remplisse afin qu'une passion pour la prière naisse dans mon cœur. Que je sois tellement rempli par le Saint-Esprit que mon cœur aspire profondément à passer du temps en prière avec toi. Remplis-moi d'une sainte passion, Seigneur, afin que je puisse concentrer toute mon énergie et mon attention sur toi, Seigneur Jésus. Ta parole contient une merveilleuse promesse dans Jérémie 29, versets 12 à 14. Alors vous m'invoquerez et vous viendrez me prier et je vous exaucerai. Vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Je me laisserai trouver par vous, déclare l'Éternel, et je rétablirai votre sort. Je vous rassemblerai de toutes les nations et de tous les lieux où je vous ai chassés, déclare l'Éternel, et je vous ramènerai au lieu d'où je vous ai envoyé en exil. Seigneur Jésus, tu m'as promis que si je te cherche de tout mon cœur, je te trouverai.
Alors, que mes prières soient comme un doux parfum pour toi, que mes prières soient toujours sincères et qu'elles t'honorent. Seigneur, aide-moi à être fort dans la prière, aide-moi à ne pas être vaincu par l'ennemi. Continue de m'aider à vivre selon les 1er Thessaloniciens 5, versets 16 à 18, qui dit « Réjouissez-vous toujours, priez sans cesse, rendez grâce en toutes circonstances, car c'est la volonté de Dieu en Jésus-Christ pour vous. J'ai confiance et je crois que tu as entendu ma prière, Seigneur. À toi, je rends louange et honneur, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Père céleste, je te rends gloire et je te loue. Seigneur, je prie pour que tu fortifies ma foi, augmente et renforce ma foi, ô Roi Jésus. Seigneur, aide-moi à te faire confiance, comme Job l'a fait. Si je devais tout perdre, si ma carrière m'était enlevée, si ma maison et ma voiture disparaissaient, je prie pour que je sois capable de conserver une confiance inébranlable. Je prie pour être capable de déclarer, comme Job, dans Job 13, verset 15, « S'il me tue, j'espérerai en lui. » Mon Dieu, je prie pour avoir une foi forte, une foi capable de te faire confiance en toutes circonstances. Donne-moi une foi semblable à celle de Moïse, afin que lorsque tu me parleras et m'appelleras à faire ton œuvre, je ne doute pas. Seigneur, lorsque le moment viendra pour moi d'entrer dans mon appel, donne-moi la foi nécessaire pour y répondre pleinement. Seigneur, je prie pour avoir un cœur d'adoration comme David. Moi aussi, je veux courir après ton cœur. Moi aussi, je veux t'adorer en esprit et en vérité. Cher Dieu, donne-moi l'audace des 3 jeunes Hébreux, l'audace de retirer toute idole de ma vie. Aide-moi à refuser de m'incliner devant tout ce qui essaierait de prendre ta place dans mon cœur. Seigneur, aide-moi à être suffisamment audacieux pour éliminer tout obstacle qui me sépare de toi. Seigneur, donne-moi la détermination de la femme atteinte d'une perte de sang. Si je peux seulement toucher l'ourlet de ton vêtement, si je peux simplement être en ta présence, je crois que je serai guéri. Seigneur, je veux être obéissant comme Noé. Aide-moi, quand les sceptiques viendront, à avoir la force, la conviction et la foi nécessaires pour t'obéir pleinement, Père. Seigneur, je prie pour recevoir la sagesse comme Salomon, afin de naviguer dans cette vie avec discernement et confiance, et de vivre sans crainte. Fais de moi une influence positive et pieuse pour ma famille et mes amis. Seigneur, transforme-moi en une meilleure personne. Purifie les impuretés de mon cœur. Dieu, donne-moi ta paix divine, une paix profonde dans mon esprit et dans mon âme. Aide-moi à ne pas être agité. Saint-Esprit, apprends-moi à ne pas avoir peur, même lorsque tout autour de moi semble devenir incontrôlable. Je déclare que, même si ma vie apporte des défis, mon Dieu me conduira à travers eux. Mon Dieu pourvoira à tous mes besoins. Je déclare que même si je rencontre des géants et divers ennemis, ma foi en Jésus-Christ ne sera pas ébranlée. Ma foi dans le Fils de Dieu restera solide et ferme. Seigneur, je te remercie pour l'assurance que tu m'as donnée dans Jean 14, verset 1. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez aussi en moi. C'est à cause de ta parole que j'ai la foi pour avancer dans cette vie. Père céleste, je prie pour que ta présence augmente dans ma vie à mesure que je m'efface. Sois glorifié, honoré et loué au nom de Jésus. Père céleste, tu es digne de toute adoration et de toute louange. Seigneur, je prie pour marcher d'une manière qui te plaise. Aide-moi à traverser ce voyage de la vie avec la conscience que ma destination finale est le paradis. Je ne fais que passer dans ce monde pour accomplir un but. Seigneur, aide-moi à marcher avec audace, concentration et détermination, afin d'accomplir ta volonté pour ma vie. Saint-Esprit, apprends-moi à marcher dans la soumission au Christ. Apprends-moi à marcher avec maîtrise de soi, toujours capable de résister aux tentations de la chair. Aide-moi à vivre selon ta parole, à demeurer fort dans la foi et à honorer ton nom dans tout ce que je fais. Le Seigneur dit dans Deutéronome 5, verset 33, « Tu marcheras dans toute la voie que l'Éternel ton Dieu t'a prescrite, afin que tu vives, que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre que tu posséderas. »
Aujourd'hui, je demande au Saint-Esprit de m'aider à marcher et à vivre chaque jour sous la direction et les conseils de ta parole, ô Dieu. Seigneur, je désire marcher en communion habituelle avec toi, jour après jour. Je désire marcher avec un respect profond et une crainte révérencieuse envers toi, Roi des rois et Seigneur des seigneurs. Je désire marcher dans l'obéissance à ta volonté, à ta voix et à tes voies. Cela signifie que je te ferai toujours confiance, Seigneur. J'aurai confiance en toi de tout mon cœur, de toute mon âme et de tout mon esprit. Père, alors que je marche avec toi, je choisis de tourner le dos à ce monde et à ses séductions. Ne permets pas que je sois attiré par la chair ou les plaisirs trompeurs de ce monde. Je désire me détourner de tout ce qui m'empêche de marcher avec toi, Seigneur Jésus. S'il te plaît, aide-moi à me détourner de tout ce qui essaie de me faire dévier du chemin de la justice. Ta parole dans le psaume 1, verset 1 dit « Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. » Seigneur Jésus, ouvre mes yeux afin que je puisse discerner toute personne ou toute influence dans mon cercle qui pourrait me détourner de ton chemin. Aide-moi à voir clairement qui ou ce qui est une mauvaise influence, ô Roi Jésus, et donne-moi la sagesse de m'en éloigner. Au lieu de cela, je prie pour que mon plaisir soit trouvé en ta présence. Je désire que mon plaisir, Père, soit dans les choses saintes, les choses qui concernent ton royaume. Je te loue et je t'exalte, Seigneur. Je m'engage totalement envers toi, Seigneur. Rien de moins que mon entière dévotion ne suffira. Tout comme la Bible décrit Noé et Enoch comme ayant marché avec Dieu, je prie pour que moi aussi, je puisse marcher avec toi chaque jour de ma vie. J'élève ton nom bien haut, car tu es incomparable dans toutes tes voies. Tu es sans rival dans ton autorité, Dieu tout-puissant. Il n'y a personne d'égal à toi, mon Père. Puisses-tu t'approcher de moi alors que je m'approche de toi. Marche toujours près de moi, Seigneur, je t'en supplie. Seigneur Jésus, entoure-moi de ta présence. Couvre-moi de ton amour et guide-moi dans ta justice. Seigneur, je t'honore et te loue. Je te remercie d'avoir écouté ma prière. Au nom puissant de Jésus, je prie. Amen. Bonsoir à tous, chers frères et sœurs en Christ, et bienvenue sur notre chaîne Graines Divines. Quelle joie de vous avoir avec nous ce soir pour une prière spéciale dédiée à la bénédiction et à la protection divine. Ensemble, nous allons confier notre nuit entre les mains du Seigneur. Que sa paix vous enveloppe, où que vous soyez en ce moment. Dans notre marche chrétienne, il est primordial de remettre chaque instant de notre vie à Dieu, et la nuit ne fait pas exception. Le sommeil, étant un moment où nous sommes vulnérables, est une occasion idéale pour nous placer sous la protection divine. Cette prière a pour objectif de demander au Seigneur un repos paisible, rempli de sa grâce et de sa présence. Avant de fermer les yeux ce soir, déposons entre ses mains nos pensées, nos inquiétudes et nos projets pour demain. Abandonnons tout à Dieu afin qu'il veille sur nous et nous garde sous sa protection. Soyons unis dans cette communion spirituelle. Le psaume 121, versets 1 à 2 dit « Je lève les yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Mon secours vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. » Ceci est vrai pour toi et moi. Aujourd'hui, notre secours vient du Seigneur. Prions maintenant. Seigneur Jésus, ta parole dans Psaume 42, verset 1 dit « Comme le cerf soupire après les ruisseaux, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. » Mon âme a vraiment besoin de toi, Seigneur. Il y a des problèmes que je ne peux pas surmonter seul. J'ai besoin de ta force, Seigneur, de ta puissance pour m'aider à franchir les obstacles auxquels je fais face. J'ai besoin que tu sois à mes côtés, Seigneur. J'ai besoin de toi dans mon cœur, dans mon esprit et dans mes émotions. Ta parole dans Ésaïe 40, verset 29 dit « Il donne de la force à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. C'est en toi que je peux trouver la victoire. C'est seulement par toi que je peux être un vainqueur. »
Sans toi, Seigneur Jésus, il y a des géants que je ne peux pas combattre avec mes propres forces. Il y a des situations qui sont simplement trop difficiles à gérer pour moi. Alors je te demande, Seigneur, reste à mes côtés, maintenant et toujours. Que je sois dans une tempête, dans la vallée ou dans l'ombre de la mort, sois avec moi, Père. Que je sois dans une fournaise ardente ou dans la fosse aux lions, je prie pour que tu élèves un étendard lorsque l'ennemi viendra contre moi comme un déluge. Seigneur Jésus, je me tourne vers toi et vers ta grâce salvatrice. Ta parole dans Psaume 121, versets 7 à 8 dit « Le Seigneur te gardera de tout mal, il gardera ta vie. Le Seigneur gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. » Ainsi, lorsque le diable tentera de m'attaquer, je m'accrocherai à cette parole. Toi, Seigneur, tu me garderas de tout mal. Tu préserveras ma vie. Tu ne permettras à aucune forteresse de me vaincre. Bien que mes problèmes puissent être décourageants, je suis en paix, sachant que tu es avec moi, Seigneur Jésus. Tu as promis que tu ne me quitterais jamais, ni ne m'abandonnerais. Même lorsque les probabilités sont contre moi, je compterai sur toi, Seigneur Jésus. Que je sois dans la fosse au lion ou dans l'œil de la tempête, tu es fidèle, et je crois que tu seras avec moi et me protégeras. Ta parole dans 1 Corinthiens 16, verset 13 dit « Soyez vigilants, restez fermes dans la foi, agissez avec courage, soyez forts. Je me tiendrai ferme sur Jéhovah Jireh, mon pourvoyeur. Je me tiendrai debout sur le lion de la tribu de Juda, mon protecteur. Je me tiendrai ferme et constant dans ta parole, Seigneur Jésus. Grande est ta fidélité, Seigneur. Seigneur, je choisis de te faire confiance chaque jour, chaque heure et chaque instant de ma vie. Tu as donné ta vie sur la croix pour me libérer et je te rends grâce. Le psaume 91, versets 1 à 2 dit « Je dirai au Seigneur, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu, en qui je me confie. » Je confesse que cette parole est vraie dans ma vie. Tu es mon refuge, en effet, ma cachette, et je bénis ton nom, Seigneur. Je te donne gloire, honneur et louange. Seigneur, donne-moi la grâce de ne pas devenir un chrétien sans prière, car un chrétien sans prière est un chrétien impuissant. Donne-moi la grâce et la discipline nécessaires pour être fidèle dans mon temps passé en prière. Fais naître en moi le désir de te chercher, un désir et une passion pour te poursuivre. Je réprimande tous les autres désirs en moi qui combattent ou rivalisent avec mon temps de prière. Révèle-moi les choses dans ma vie, qui sont des distractions ou des obstacles à ma vie de prière. Je prie pour que mes passions et mes désirs me conduisent tous à une seule destination. Être en communion constante avec toi par la prière. Parfois, Seigneur Jésus, je trouve difficile de prier. Je trouve que c'est un véritable combat. Dans ces moments-là, pourrais-tu me fortifier? Pourrais-tu, Saint-Esprit, me convaincre et m'aider à me battre pour passer du temps à cultiver une bonne relation avec Dieu Tout-Puissant? Allume un feu dans mon cœur, allume un feu dans mon esprit qui me conduira à changer mon style de vie, ma façon de faire les choses et ce que je pratique au quotidien. Seigneur, quand je considère ton incroyable pouvoir, ta puissance et ta grandeur, je suis émerveillé par ta sainteté. Alors que j'entre humblement en ta présence, j'ai honte de mes actes et de mes pensées. Je viens chercher ton pardon et ta purification. Si je me suis éloigné de toi, ô Seigneur, si j'ai permis à mes pensées et à mes désirs égoïstes de me conduire sur des chemins injustes, pardonne-moi. Aie pitié de moi, ô Dieu. Aide-moi à marcher dans la pureté. Donne-moi la force et la diligence nécessaires pour ne pas permettre à mes pensées de devenir incontrôlables. Aide-moi à juger mes propres actions. Seigneur, dans Ézéchiel 36, verset 26, tu as promis « Je vous donnerai un cœur nouveau, et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre, et je vous donnerai un cœur de chair. » Je te rends grâce pour cette assurance, car je peux confesser mes actes devant toi. Seigneur, je te demande de créer en moi un cœur pur et de renouveler un esprit constant en moi. Ta parole promet que si je confesse mes péchés, tu es fidèle et juste pour me pardonner
et me purifier de toute injustice. Cette promesse me remplit d'espoir, et je sais que je peux prendre un nouveau départ avec toi. S'il te plaît, donne-moi un cœur pur, un cœur qui cherche à faire ta volonté et à suivre tes voies. J'ai besoin d'un esprit constant pour persévérer dans la piété et garder mon cœur pur. Seigneur, je te prie de m'accorder cette demande. Donne-moi la force de persévérer dans la justice alors que tu me donnes un cœur nouveau. Guide mes pensées et ma concentration pour que seuls des attributs divins émanent de mon cœur, comme ce fut le cas pour David. Seigneur, je te supplie de ne pas me rejeter loin de ta présence. S'il te plaît, ne me retire pas ton Saint-Esprit. Je suis reconnaissant et humble de savoir que tu ne tiens pas un registre de mes péchés confessés, mais que tu les éloignes aussi loin que l'Est est de l'Ouest. Alors que tu crées un cœur pur en moi, remplis-moi de ta présence. Seigneur, remplis-moi de ton esprit afin que le fruit de l'esprit déborde de mon cœur. Donne-moi plus de toi, Seigneur, plus d'amour, plus de joie, plus de paix, plus de patience, plus de bonté, plus de douceur, plus de maîtrise de soi. Fais de moi un vase d'honneur pour ta gloire. Guide mes pas afin que je ne retourne jamais aux voies du péché. Rétablis ma connexion avec toi et garde-moi vigilant contre toutes les choses qui cherchent à corrompre mon être. Seigneur, supprime toutes les idoles de ma vie et que le Saint-Esprit me convainque chaque fois que je tente de rationaliser des actions et des pensées pécheresses. Donne-moi la puissance, Saint-Esprit, de me repentir sincèrement et de me détourner de mes mauvaises voies. Guide mon cœur, fortifie-moi et remplis-moi tellement de ton esprit que je puisse vivre dans la victoire au-dessus du péché. Seigneur, je te loue pour la puissance de ton pardon qui m'a libéré. Je te remercie de m'avoir permis d'avancer en tant que nouvelle créature en Christ, sachant que tu es mort et ressuscité pour que je puisse avoir la vie et une vie en abondance. Merci d'avoir restauré la joie de mon salut. Je te loue pour le cœur nouveau que j'ai en Christ. Garde-moi fermement dévoué à toi, ô Dieu, telle est ma prière. Que je ne m'éloigne jamais de ta présence. Je prie pour que mon cœur et mon âme soient enflammés par le Saint-Esprit. Laisse-moi prier avec intensité et sincérité. Amène-moi à un nouveau niveau dans ma vie de prière. Je comprends que pour que ma vie de prière soit efficace, elle doit être offerte avec un cœur pur. Elle doit être mélangée à la foi et enracinée dans ta parole. Donne-moi de l'audace, Seigneur, et aie pitié de moi si jamais j'ai douté que tu écoutais mes prières. Seigneur, je sais que si je veux te connaître plus intimement, si je veux non seulement développer mais aussi renforcer ma relation avec toi, alors la prière doit devenir une passion dans ma vie. La prière doit devenir une pratique constante et fervente. Que le Saint-Esprit me remplisse afin qu'une passion pour la prière naisse dans mon cœur. Que je sois tellement rempli par le Saint-Esprit que mon cœur aspire profondément à passer du temps en prière avec toi. Remplis-moi d'une sainte passion, Seigneur, afin que je puisse concentrer toute mon énergie et mon attention sur toi, Seigneur Jésus. Ta parole contient une merveilleuse promesse dans Jérémie 29, versets 12 à 14. Alors vous m'invoquerez et vous viendrez me prier et je vous exaucerai. Vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Je me laisserai trouver par vous, déclare l'Éternel, et je rétablirai votre sort. Je vous rassemblerai de toutes les nations et de tous les lieux où je vous ai chassés, déclare l'Éternel, et je vous ramènerai au lieu d'où je vous ai envoyé en exil. Seigneur Jésus, tu m'as promis que si je te cherche de tout mon cœur, je te trouverai. Alors, que mes prières soient comme un doux parfum pour toi, que mes prières soient toujours sincères et qu'elles t'honorent. Seigneur, aide-moi à être fort dans la prière, aide-moi à ne pas être vaincu par l'ennemi. Continue de m'aider à vivre selon les 1er Thessaloniciens 5, versets 16 à 18, qui dit « Réjouissez-vous toujours, priez sans cesse, rendez grâce en toutes circonstances, car c'est la volonté de Dieu en Jésus-Christ pour vous. J'ai confiance et je crois que tu as entendu ma prière, Seigneur. À toi, je rends louange et honneur au nom puissant et précieux de Jésus-Christ.
Père céleste, je te rends gloire et je te loue. Seigneur, je prie pour que tu fortifies ma foi. Augmente et renforce ma foi, ô Roi Jésus. Seigneur, aide-moi à te faire confiance, comme Job l'a fait. Si je devais tout perdre, si ma carrière m'était enlevée, si ma maison et ma voiture disparaissaient, je prie pour que je sois capable de conserver une confiance inébranlable. Je prie pour être capable de déclarer, comme Job, dans Job 13, verset 15, « S'il me tue, j'espérerai en lui. » Mon Dieu, je prie pour avoir une foi forte, une foi capable de te faire confiance en toutes circonstances. Donne-moi une foi semblable à celle de Moïse, afin que lorsque tu me parleras et m'appelleras à faire ton œuvre, je ne doute pas. Seigneur, lorsque le moment viendra pour moi d'entrer dans mon appel, donne-moi la foi nécessaire pour y répondre pleinement. Seigneur, je prie pour avoir un cœur d'adoration comme David. Moi aussi, je veux courir après ton cœur. Moi aussi, je veux t'adorer en esprit et en vérité. Cher Dieu, donne-moi l'audace des 3 jeunes Hébreux, l'audace de retirer toute idole de ma vie. Aide-moi à refuser de m'incliner devant tout ce qui essaierait de prendre ta place dans mon cœur. Seigneur, aide-moi à être suffisamment audacieux pour éliminer tout obstacle qui me sépare de toi. Seigneur, donne-moi la détermination de la femme atteinte d'une perte de sang. Si je peux seulement toucher l'ourlet de ton vêtement, si je peux simplement être en ta présence, je crois que je serai guéri. Seigneur, je veux être obéissant comme Noé. Aide-moi, quand les sceptiques viendront, à avoir la force, la conviction et la foi nécessaires pour t'obéir pleinement, Père. Seigneur, je prie pour recevoir la sagesse comme Salomon, afin de naviguer dans cette vie avec discernement et confiance, et de vivre sans crainte. Fais de moi une influence positive et pieuse pour ma famille et mes amis. Seigneur, transforme-moi en une meilleure personne. Purifie les impuretés de mon cœur. Dieu, donne-moi ta paix divine, une paix profonde dans mon esprit et dans mon âme. Aide-moi à ne pas être agité. Saint-Esprit, apprends-moi à ne pas avoir peur, même lorsque tout autour de moi semble devenir incontrôlable. Je déclare que, même si ma vie apporte des défis, mon Dieu me conduira à travers eux. Mon Dieu pourvoira à tous mes besoins. Je déclare que même si je rencontre des géants et divers ennemis, ma foi en Jésus-Christ ne sera pas ébranlée. Ma foi dans le Fils de Dieu restera solide et ferme. Seigneur, je te remercie pour l'assurance que tu m'as donnée dans Jean 14, verset 1. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez aussi en moi. C'est à cause de ta parole que j'ai la foi pour avancer dans cette vie. Père céleste, je prie pour que ta présence augmente dans ma vie à mesure que je m'efface. Sois glorifié, honoré et loué au nom de Jésus. Père céleste, tu es digne de toute adoration et de toute louange. Seigneur, je prie pour marcher d'une manière qui te plaise. Aide-moi à traverser ce voyage de la vie avec la conscience que ma destination finale est le paradis. Je ne fais que passer dans ce monde pour accomplir un but. Seigneur, aide-moi à marcher avec audace, concentration et détermination, afin d'accomplir ta volonté pour ma vie. Saint-Esprit, apprends-moi à marcher dans la soumission au Christ. Apprends-moi à marcher avec maîtrise de soi, toujours capable de résister aux tentations de la chair. Aide-moi à vivre selon ta parole, à demeurer fort dans la foi et à honorer ton nom dans tout ce que je fais. Le Seigneur dit dans Deutéronome 5, verset 33, « Tu marcheras dans toute la voie que l'Éternel ton Dieu t'a prescrite, afin que tu vives, que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre que tu posséderas. » Aujourd'hui, je demande au Saint-Esprit de m'aider à marcher et à vivre chaque jour sous la direction et les conseils de ta parole, ô Dieu. Seigneur, je désire marcher en communion habituelle avec toi, jour après jour. Je désire marcher avec un respect profond et une crainte révérencieuse envers toi, Roi des rois et Seigneur des seigneurs. Je désire marcher dans l'obéissance à ta volonté, à ta voix et à tes voies. Cela signifie que je te ferai toujours confiance, Seigneur. J'aurai confiance en toi de tout mon cœur, de toute mon âme et de tout mon esprit. Père, alors que je marche avec toi, je choisis de tourner le dos à ce monde et à ses séductions.
Ne permets pas que je sois attiré par la chair ou les plaisirs trompeurs de ce monde. Je désire me détourner de tout ce qui m'empêche de marcher avec toi, Seigneur Jésus. S'il te plaît, aide-moi à me détourner de tout ce qui essaie de me faire dévier du chemin de la justice. Ta parole dans le psaume 1, verset 1 dit « Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. » Seigneur Jésus, ouvre mes yeux afin que je puisse discerner toute personne ou toute influence dans mon cercle qui pourrait me détourner de ton chemin. Aide-moi à voir clairement qui ou ce qui est une mauvaise influence, ô Roi Jésus, et donne-moi la sagesse de m'en éloigner. Au lieu de cela, je prie pour que mon plaisir soit trouvé en ta présence. Je désire que mon plaisir, Père, soit dans les choses saintes, les choses qui concernent ton royaume. Je te loue et je t'exalte, Seigneur. Je m'engage totalement envers toi, Seigneur. Rien de moins que mon entière dévotion ne suffira. Tout comme la Bible décrit Noé et Enoch comme ayant marché avec Dieu, je prie pour que moi aussi, je puisse marcher avec toi chaque jour de ma vie. J'élève ton nom bien haut, car tu es incomparable dans toutes tes voies. Tu es sans rival dans ton autorité, Dieu tout-puissant. Il n'y a personne d'égal à toi, mon Père. Puisses-tu t'approcher de moi alors que je m'approche de toi. Marche toujours près de moi, Seigneur, je t'en supplie. Seigneur Jésus, entoure-moi de ta présence. Couvre-moi de ton amour et guide-moi dans ta justice. Seigneur, je t'honore et te loue. Je te remercie d'avoir écouté ma prière. Au nom puissant de Jésus, je prie. Amen.